Ohin loron seidauk iha jornalista ruma ba hatama sira-nia dokumentu kona-ba atu kontinua estudu iha nivel universidade, liuhusi bolsa estudu husi governu. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha kampus UNTL, Fakuldade Siénsia Polítika, iha Caicoli, Dili, kinta-feira ne'e. No tuir planu, tinan ne'e governu liuhusi SECOMS oferese bolsa estudu ba jornalista husi média nasionál ne'ebé hakarak kontinua sira-nia estudu iha universidade. No parte SECOMS halo ona enkontru ho dirijente média sira. Portantu, SECOMS servisu hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Maibé to'o agora jornalista sira seidauk hatama dokumentu ruma kona-ba bolsa estudu ne'e. Enkontru barak ne'ebé ami halo tiha ona ho dirijentes média hotu-hotu, ker ne'e konvensionál, plataforma. Ami esplika hotu ona oinsá planu governu nian, SECOMS servisu hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Maibé até agora, naran husi kolega sira atu bele tuir eskola iha UNTL, iha UCT, no mós iha UNITAL, iha área komunikasaun sosiál. Até agora kolega sira, dirijente ita-boot sira-ne'e seidauk hato'o naran. Ami hato'o tiha karta ofisiál ba, atu bele haruka naran. Tanba ami tau mós kritéria katak governu fasilita atu bele kolega sira ne'ebé hakarak atu kontinua atu eskola, aprende di'ak liután. Tanba ita-boot sira iha ona esperiénsia prátika iha terrenu, maibé presiza mós teoria iha siénsia jornalizmu. Entaun, governu fasilita hamutuk ho Ministériu Siénsia, Ensinu Superiór, Siénsia Kultura, atu bele lori kolega sira bele eskola estensaun iha kalan. Maibé to'o momentu ne'e seidauk. Kolega ida, média ida seidauk haruka naran. Tanba ami presiza ema na'in 10 iha anu letivu 2026. Anu letivu ne'e presiza na'in 10, i kritéria mak ne'e, nia mínimu servisu ona tinan 5 iha média. I nia hakarak duni atu bele aumenta tan nia koñesimentu iha área komunikasaun sosiál iha universidade, ne'e ka? Ne'ebé até agora, ita-boot nia xefe rasik seidauk haruka. Ne'ebé la'ós sala governu nian, ne'ebé sala ita-boot sira-nia dirijente, até agora ami halo karta ofisiál atu haruka naran. Até agora seidauk. Oke? Mais ou menus kada média ida ema na'in hira mak? Imi haruka mai, na'in rua ka na'in tolu, i depois ministériu mak sei seleksi tuir nia kritéria atu tama ne'e, bele ka lae. Ami sei haruka naran ba iha Ministériu Ensinu Superiór. Depois iha ne'ebá mak sei identifika António ka José Mariano preenxe rekizitus bele tama, ne'e ka? Tanba tama universidade kan iha rekizitus. Iha rekizitus ne'e, la'ós tanba ó jornalista, ó anju to'o ona tama loos, ne'e ka? Oke? Obrigadu. Portantu, governu fasilita jornalista sira ne'ebé hakarak kontinua sira-nia estudu liuhusi bolsa hodi sira bele aprende di'ak liután iha área komunikasaun nian. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post.